Allez tout le monde, aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo pour faire une vidéo présentation de mes 3 slimes. J'en ai 4 hein, mais voilà, je vais en faire 4. Du coup, on va commencer avec mon moins bien. Et ça, je vais donner des notes aussi. L'instant, je vais donner des notes. Voilà, donc j'en ai 4, 3 avec farine et 1 avec colle. Que j'ai acheté chez Pise. Donc c'est celui-là. Et comment ça fait? Et comment ça? Il pourrait. Ah, non, je vais le dire. Voilà, il est pourri. Je lui donne un 0. Parce qu'il est pourri. Après, on va passer à un autre slime un peu plus grand. Qui est un peu moins bien. C'est mieux ça ou moins bien, voilà. Pantalon vert. Pantalon, lui. Voilà. Donc là, je mettais 0 hein, parce qu'il a pourri. Après, lui, c'est parce que j'ai voulu colorer avec ça hier. Mais du coup, après, j'ai mis du colorant. Voilà. Désolée pour le dire. Et lui, je lui mets un petit 6. 6 parce que il mérite 6. Voilà. Simplement. On va passer à un peu plus bien, qui est super bien d'ailleurs. Donc, le premier 0, le deuxième 6. Lui, je le fais crunchy, donc il est crunchy et il est trop bien. Je sais pas si je vais faire des bruits. Voilà. Et lui, je lui mets un 9. Un 9. Parce que je l'enlève un point parce qu'il me fait mal avec ses billes. Mais sinon, il est super bien. Voilà. Et le dernier, c'est un slime Peace qui s'étire et tout. Alors que eux, ils s'étirent pas. Et lui, je lui mets un 10 sans hésiter. Christina, t'es pas crédible. Hein. Mais attends, je suis en pleine vidéo là. T'es là. C'est bon, t'es là, je sais. Ah merde. Ah c'est bon, t'es là, j'ai vu que c'était décaché. Je suis en pleine vidéo. Et donc voilà. Désolé pour le dérangement. Il est super bien. Peut-être regardez. Je sais pas si j'ai. Il a pas de trou. Hein. Un petit ici. Un petit ici. Regardez. Et tu vas pas. Il y a quelqu'un qui m'a dit, comme je dis, je vais pas citer le nom, mais dans une vidéo qui m'a dit de parler fort. Donc je vais parler fort. Voilà. La porte est ouverte parce que mon chat est rentré. Psst, pépette. Psst, pépette. Voilà. Regardez comment il s'étire. Il est super étirable. Et c'est la fin de cette vidéo. Si elle t'a plu, n'hésite pas à la liker, à la commenter, à la partager, à la commenter et à t'abonner. Ça me fait plaisir. Et moi, je te dis à demain. Et moi, je te dis à la prochaine. Et je te laisse avec le bêtisier. Regardez comme... Regardez comment il est.
Arrête, Christina. Aïe, je me suis fait mal. Ah oui, je me suis fait mal à l'ongle. Et je vais vous faire un petit ASMR. Un petit ASMR. Un grand pardon. Un ASMR tout court. Mince. Pépette. Je vous laisse ici là. Là pour finir. Merci d'avoir regardé le bêtisier. Bye.